Bokajana long biodiversity park kang pupon. Mirdalin be pilo ke charli pen an parta therang ke thakta thekpik. Koilamati PHE long aporateng pen langlong le. CM tuliram rong hangahin pen along long e kisompon. Dehori Baptist Church risonim soatum NKBAYD pen kapathik pon ateng Yudvik ni pho pharman Pini ani thom ke chok. Job card atangka olai pilap lapen job card passbook pangrum lapu aputhak dhuniram rong piahin pen lamklar kachipi. Kardom Pini Abirta than bang Pini limalin timungpi non arjuk tha birtang ton pen. Karbi Anglong Network Council CM tuliram rong hang ari deng pen Pini jakhong pon ko rake thomarani. Phase 3 SPMRM mate Siama Prasad Mukherjee Urban Mission Scheme of Harman Pen Lumbajong Block Asa Hemalong Dipu Cluster of Harman Long Eki Sompon Labangso ki mi cluster kaselampon ke anso se dipurong supirong robatokanu Joy ke lapen misen pen kapaching thur ke pajoy ponji aphan si kang pupon lopota pachini pon aduntu puthola warsai chi en ponsi mohongdi juasab health center alongta labor room lapen maternity ward ing pupon Pini labangso sai ke deng pona long chetong dun dipu LA MLA Bidya Singh Ingleng EM Amar Singh Tiso EM Khonsing Rong Pilapen Ong Dungar Pu ke dotum. News Desk Report 365 News India. Pirthe la ka jada sai da ke thek nang sot labangso ke thek vek ji aphan la ke emithang che paduk vek nang ji lason sinilip constituency ke parlo koilamatia rong amekar mirdalin BPR taning kan krihini inuda ning kere set an parta ki phir ke thakana thua hin pusitami bihek pen ka charlia ning ke hang mate ka che paduk pi ka joini jamburong Pini lapen wamkok hei hui sitami amithang mamatsi che thakpon an parta toklangana thu pusitami aning kere set penajok aning kanwang setami first division nang dengsi che palong ponwer Lasila puson imithanga khealong aning kere set lapen ke pirtha kana thu lapen kapreka sai ke theka bang phi apia potum ahin pen jasemet Karbi Anglong Network Council ahin pen eson bagawar sai pipon theka sonte loka charli pen an parta pirtha kana thu sitami paprang dun thekji busi apia potum ahin pen kachuning ripon pedu News Desk Report 365 News India Karbi Anglong Network Council ake manga teng bokajana hawarta midu ke pangrum pona sai pangcheng ponang pupusi RDP ponsi Pini bokajana long CM tuliram rong hangpen biodiversity park kang pupona sai deng pontanglo labangso biodiversity park dipu soil conservation department na hin pensi sai pichun pon lapen park arlo ki joining chipang sampona war sai sitami bipon Pini labangso biodiversity park kang pupona maya long chitong dun bokajan MEC Madhuria Dhekial Phukon lapen MEC lapen chitong dun municipal chairman lapen ward commissioner adun thu Pini labangso park kang pupona sai deng data phi puthot alon lapen monon phi son ale ke padu asai lupu matha ponsi theso rong he hui sitami arong mate aklim ke pona sai sitami dengpon News Desk Report 365 News India Lakhain ko rapon ni Lip Development Block ka parlong kang kolamati hawar elong wet PHE do bonta sai phuatum kaike kelangwer kavya joini radatum langkelong duna totte langke kadu kavita kinang sota si kaike ta radatum apora teng pen langkelong dun wer jephan Karbi Anglong Network Council pen gedam tang pining pen ningkan thongkep so seprang labang swarong aphan ki juna langawar sai pilo bonta halaso hut ke kadu kave doning koira pho thongkep malomsi laso war sai chudeng dun longchot bonta non pining suri hining rain ko raisi jangmia chiklo malompen Karbi Anglong Network Council pen jal jivan mission mate JJM scheme hin pen Rahul Saha phan contractor arpu PC rada tuma phan paibalang pong aphai ke pabat pon don pharui sirain ko aphan e don pen paibalang pong hemalong an kijuna langawar sai piponlo bonta non barla por lang thelang penga botora hot arwe jang po lang pongarlo ke terabun sangting han chingthang po lapen lang chileng un epo arni sininian ta langlong le langkai ta kelongwer ji pulote ladak sai phatum bangke thoma phan arpu ke pek do latum kelangwer nang ji arpu do bonta nonason pulote ningthi movie radatum pensi kaita kahino dim anta klempon nang bompusi radatum chithan pon News Desk Report 365 News India Kedamtang ni phai kriser kep arni social media mate 365 News India long ke klangpon Phuluni constituency ke parlo sentara hithi pen kilometer hinian bagdo jiarong chapong khorsing kru puarong along medical sub center along sarkar pen mate langsomi pi block pen ki pipon art feeling lak thomakam
job card aphan ke panong along dhoniram rong pi bika rong hang pi atum aphan akoi ki pi ka hokalam kali pusi lam klar chi pipon athe ni tum aphan sarkar pen pp manang e palya kaman ke claim papleng ponlap ni tumarong hemso nang ki pianta edon nata ke tangte awi lasila so job card along alam ke klang rok ya hokali pusi lam klar pipon lapen ke dam tangar ni 365 news India long ke than kaning ja bang phia abang puthot lam klar pipon ke dam tangar ni ni phan inot bahini atum nang churunga jok lapen lam nak paningji dun toyare da joksi ni ningji dun chot ahok ke ni tum job card atangka ta minasi che ulai dam long lapen bangso kam ke claim la ke misin mate JCB pensi pa claim pon lo athera da tum ke claim nang jia dim JCB pensi claim pon lo lapen JCB aphan ki pinang jia nam an pipon lo lapen ahin an minasi chichulong lo pota pherang kyang no pachini pon langhin pen indrajit rongphar 365 news India salam bangke laso alam bangke kali puang the ke bangke lalo Nelitum ilong bab skim si ke patang tidak awe mesen penalong tin skim dari tum patang an ki PMY ahem an Nelitum patang la sita kongres sut ko ani ke tangte la ke kadu beta thenglong prong IY ahem ihum bak chapong long kar dap long duma ihum dawe 33 ID nangele do laso 33 ID nangele ta A to Z report ne pithe hala so report ta hala he tum han ke nitum ajate interfere kuri unde sita nitum han ki claim mesen ki claim chok lim pen skim patang lor penan ta komane interfere nang kuri dun bor idet labang ke chokche lase pan isi kopi pose laso aputhak social media lo ke klang nang kok ma komane phan ki toy bor-e komane phan paninje bor-e laso doko lase labangso kaninje do napang phi sita menon eli to mathino do kado be alam people se alang ninje do ma pualang long pele a report na bahine muni nang khang chek lo ang tum sang tha pulo sang kok lo engke alang tum nang pulo pia kam lo da ki claim ke pu pia kam si claim lo mangke laso job kar ma lo ke ban pu ason bata hini ke thom pulo aman ke kuma sigi van pulo o la tum sigi van pulo atum sigi van pulo ke job kar kam ke nang tum claim long lo ma claim long lo pu GCP van lo GCP van ki pi lo angke poisa nang tum pas bulong thap elo pu lo amani tum chulai dam det lo GCP van an happy noi an hanang tum chikhang oi pu lo ni lan be lo long lo an ha ke long lo thek long tang de lo ke mati kan ni kita dam tang bangso chik lo ke di 19 arni ala ke parlong thek long lo ha ke nitum ajir putum ya tum kami kleme chok che ini polam pula ha asi kichok che polam bangke prang chethan erlo stame Nelitum bangke kichok che kali lo non ke bang thu ba non do bo ma sarkar long se di ke ong dung ke develop ke kilong ke ong lo atheman Nelitum ke aprang pen la tu chapong nara bengli rong pen dang per tawar tami hedi anu jokon ta nang sombang awi ningkan kwan ni tami non adolong tangtelang tami nu jokon ke nang somlo lapen pini pu inglong ke damji ke doji atwaron ta hedi ningkan silong batahini ke thom pasur ponbom lo lapen non sitame ako MLA sahab bang hedi no hang saho ba ko non tami dak rong fu pen ho dan tawar nang pilo lapen hola ham phang market cooperative society hala pini pen hedi laputa puna pilo na pen hema mo khata me ni tumarong ko bhange chethan derlo mane arom bang sing chethan tu serlo je hemso rong tu ni thanu serlo lao na hemso ki kim pilo patang pilo pen non ki kim naing dolang dani tu ke patang labji la pen ke damta ni like non polam kalilo lahai tum handa ni lipakleng edla ni like 1989 pen si difu ke se tum long da du long lo la so pen la so dihu SDC pini dihu bang ke lahai system bang ave derlo la pen chitim congress tum ko an ni ke aninkan ke do hedi so angbong hitame ajara develop ta long lelang long ajhak long le tame ke long i kon ma bange long le lasi non ansi non la BJP government ke do BJP polam karilo ladak kelang cari atum hedi dak atum Karbi Anglong long chipathek jipari atum ahemari po atum klembom dambom dihu non ansi hedi laso ni tumarong phan bangke achi sobe sistame nagelang pon ke onglo ke dam tang phante non si ke ong ta ong pulep ko dam de cho lan bel
Lakhain ko ratrok Dwarba Guri constituency ke parlo dehori lakhai si Baptist Church Youth Department pen Nihang Karbi Baptist Association Youth Department ko Adap Anglong ke doan Baptist ari sonim so ahin mate Youth week ke pathik pom jakong poni phain ko rai si pen ko rapho ni pho pharman pini ani thom pichok labangso along arong tinamon duliari sonim so tum chetong dun pen rong rup to war hi hui kapang thira sai klempon lapen ke ami thanga mondulia long sita mila son thak thak si chepang thir wer nang japhan dehori Baptist Church amai pu eldrin so na hin pen than pajir mi pon lapen ke labangso ke klem ke damalong an so se arna mi herjumi pen ke pachun thek japhan an parta ke bang jilangar ni sita mi arna mi herjumi hangpon Dwarba Guri pen amos ingti 365 News India Pini Abirta la puan segang ton iglo ajo ke mi kardom